hari ini aku mau unboxing paket aku yang baru datang. Jadi ini tuh quick release plate tripod yang ukurannya 55 mm. Jadi ceritanya itu aku pernah beli tripod merek apa sih? Merek Weifeng. Jadi ini tuh tripod yang multifungsi ya, bisa jadi monopod, bisa jadi tripod. Terus penggunaan tripodnya tuh macam-macam. Untuk reviewnya mungkin aku nggak review di sini ya. Oke, balik lagi ke barang yang akan aku unboxing. Tadi aku udah sebutin ya, ini tuh quick release plate tripod. Jadi kita buka aja ya. Semoga sih sesuai harapan, karena aku tuh beli tripodnya nggak dapet ini. Maaf ya, nggak estetik bukanya, yang penting mah buka aja. Bentar, kayaknya aku butuh sesuatu untuk gunting deh. Oke, jadi ini dia gunting aku. Kita buka ya. Susah banget sih. Oke. Oh, bentukannya kecil ya. Kelihatan nggak? Jadi ini tuh kayaknya bakal jadi tempat kita taruh kamera. Tuh, ada skrup ya. Kita coba pasang ya. Semoga aja sih pas ya. Mari kita coba. Aku juga baru kali ini sih beli. Kita paskan. Oke. Oh, mungkin untuk ini kita butuh lurusin dulu ya, karena kita kan butuh kamera yang berada di posisi yang pas. Oke, masukin lagi sesuai posisinya. Oh, nggak bisa deh, ternyata ini memang goyang ya. Tapi aku nggak tahu, mungkin kalian yang tahu bisa komen di bawah, ini tuh memang harus bisa geser-geser apa gimana. Soalnya ini aku pertama kali beli ginian. Oke guys, jadi aku tuh udah coba ulang-ulang ya pasang si ininya, tripod quick ininya, platnya. Tapi kok ini tetap goyang ya? Apa ntar kalau dipasangin kamera jadi diem gitu ya? Mungkin buat yang tahu boleh tolong aku komen di bawah ya. Bingung nih, soalnya kameranya juga belum ada. Hehe. Oke deh, mungkin segitu aja review dari aku. Setidaknya kalian tahu kalau kalian beli tripod kayak gini yang multifungsi merek Weifeng, kalian bisa beli ini di Shopee di keranjang orange. Sekian video review aku. Jangan lupa like, comment, and share untuk bantu aku ningkatin kualitas video aku ya. Bye.